Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan tenan iki. Ampun ngelih nggih Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa ankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Asyhadu an la ilaha illallahul khallaqul alim wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dzu khuluqin alim. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladhina yatamassakuna bidinihil qawim, amma ba'du. Hadratal muhtaromin, para alim ulama, tokoh agama, imam masjid, para ustadz ustazah ingkang sami-sami kita taklimaken, para bini sepuh, para sesepuh, para aji sepuh, tokoh masyarakat, langkung-langkung dumateng Bapak RT dalah Ibu ingkang kawula mulyakaken. Wonten ngarsanipun ingkang hawengku gati sahibul hajat, sahibul bait, sahibul makan sekaligus sahibul makanan. Beliau Bapak Sutarjo dalah Ibu Rahayu Supraptini ingkang kawula mulyakaken. Dumateng Bapak Pisan, beliau Bapak Dakam dalah Ibu Istriani lan sedaya rombongan saking Jalan Sultan Taha ingkang kawula mulyakaken. Dumateng para bapak, para ibu, para pengambyong, pengantin kakung saha putri ingkang kawula mulyakaken. Lan spesial buat anak-anak kita, Mbak Tika Ayu Lestari dan Mas Aris Munandar yang saat ini sedang berbahagia. Semoga diridhoi, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Monggo sesarengan wonten ing menika majelis walimatul nikah, walimatul urus, kita bersama-sama memanjatkan rasa puji dan syukur kehadiran Allah taala atas segala limpahan karunia-Nya sehingga kita masih diberikan umur yang panjang, diberikan kesehatan yang sempurna, diberikan kesempatan sehingga bisa bersama-sama menjalin silaturahim. Kita dapat muwajahah dan mujalasah di walimah ini tanpa ada halangan suatu apapun. Mudah-mudahan dengan terjadinya ukhuwah ini menjadi salah satu media kita mendapatkan curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala yang akan membuahkan kebahagiaan dan keselamatan dunia hingga akhirat. Amin Allahumma amin. Sholawatullah dan salamipun mugi katur wonten ngarsa junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi dumateng para sahabat, para keluarga lan sedaya pendherekipun. Kanthi panajab mugi kula panjenengan ingkang hadir wonten ing menika majelis kaaken saha kagolongaken dados umatipun ingkang badhe pinaringan syafaah min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, sedaya ingkang kawula mulyakaken, monggo wonten ing wekdal menika kita tambah niatipun. Di samping wau sampun nderekaken tindake penganten, sampun menyaksikan bersama-sama ijab kabul lan sinambi kalih dahar ngunjuk sakwontenipun, monggo dipun tambah niat nggih menika ngaji. Sebab kula dipun jatah kala wau maringi maidhah hasanah niku cara bahasa Arab, nek cara basa Jawa niki Pak Yoko niku ular-ular. Mula tugasipun kula nggih menika nyawer-nyawer jenengan sedaya. Tapi insyaallah saweripun sawer weling Pak Ustadz Yulyoko, kersanipun kula jenengan tambah bener, tambah eling, aja tambah beler lan tambah beling ngeten nggih. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, menawi ajeng ngandhani nganten loro niki koyoke ra patek digatekno. Di samping wis sarjana
wis pinter, tur nembe berbahagia. Jadi nganten anyar niku ora butuh nasihat. Kenapa? Mereka semuanya merasakan tidak ada kekurangan. Yang Mbak Tika melihat Mas Aris adalah Arjunaku. Mas Aris memandang Mbak Tika, engkaulah bidadariku, karena hari ini menjadi raja dan ratu sehari. Mangke nggih nyangklong keris barang niku. Kaya raja niku. Tapi ditenono Mas Aris sesasi meneh nyangklong parang babat nyurung sukro. Ini dinikmatilah raja ratu sehari, dinikmati ngeten nggih. Nah, makanya belum butuh nasihat karena semuanya masih indah. Belum ada cacatnya, belum ada kekurangannya. Inilah yang namanya pengantin baru. Mula ajeng ngandani rodok rapatin kepenak kula. Tapi sing paling penting malih sing kedah dikandani ternyata niku manten tuwek-tuwek ngeten niki. Kados kula jenengan nganten sing koken masalah. Nggih mboten? Dadi monggo dipun niati ngaji mungkin senajan seperempat jam 20 menit dipun niati ngaji kersanipun pinaringan ilmu sing barokah manfaat. Amin Allahumma. Sebab nek ngaji wonten ing majelis ngeten niki kurang digatekno. Ora koyo jaman biyen. Jaman biyen niku nek ngaji nggih ngaji tenanan. Nek sakniki berbeda jauh 360 derajat. Mangsane kiai wis mulai ngaji, ustaz wis mulai ngaji, sing ngrungokno selfie. Krasa. Yen apa mboten? Sing ngaji wis mulai fokus, sing ngrungokno malah update story, pasang status. Lho nggih niku ora ngapusi kula. Sing ngaji wis tenanan, wis pakem nganti otak-watuk, sing ngrungokno malah ngantuk. Koyoke mantuk-mantuk tapi mantuk gak munggah meneh lak berarti ngantuk niku. Nggih, dadi monggo nggih muga-muga enten niat-niat ingkang sae sithik kathah mangke bekal kangge untuk kedua mempelai dan juga untuk tambah pengalaman kita untuk manten-manten tua yang masih kurang bahagia. Bapak Ibu yang saya hormati, pernikahan ini adalah ibadah. Karena nikah ini termasuk perintahipun Gusti Allah lan ugi tindak lampahipun junjungan kita Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka dalam nikah ini kita nggak boleh dolanan. Kita harus punya tekad yang bulat, niat yang bulat, niat yang tulus untuk menjalankan pernikahan. Sebab bermain-main dalam ibadah hukumnya adalah dosa besar. Nikah ini ibadah, Mas Aris ora kena dolanan. Boten kenging jenengan niku terus gadah program, wah aku tak jajal nikah karo Mbak Tika. Nek penak ya tak terusno, nek ora penak ya aku liret. Ngeten iki lak misano sing dijajal. Makanya ibadah tidak boleh untuk permainan. Maka karena ibadah atau nikah ini termasuk ibadah, maka harus memasang niat-niat yang indah dalam hati. Karena Allah Ta'ala itu akan menurunkan pertolongan bagi pasangan suami istri. Itu tergantung dengan niat awal dia pernikahan. Monggo dipun renungaken. Gusti Allah bakal nulungi rumah tangga suatu pernikahan itu sesuai dengan kadar niat dalam hati pasangan suami istri itu. Kalau niatnya bagus, Allah pasti akan mencurahkan pertolongannya. Tapi kalau niat nikahnya tidak bagus, tidak akan pernah bisa mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab nikah adalah ibadah. Padha karo salat niku ibadah di Bapak Ibu. Nek kula jenengan sholat niki ibadah kok mboten niat sing apik nggih salate mboten badi. Kita puasa itu termasuk ibadah tapi kita nggak niat nggih termasuk sia-sia. Maka rumah tangga Mas Aris Mbak Tika monggo dipun niati ingkang saapi-apike supaya napa Gusti Allah nulung rumah tangga panjenengan berdua sehingga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Nanti dianugerahi, diberkahi oleh Allah keturunan-keturunan yang solih dan solihah, dan apa yang menjadi cita-citanya dikabulkan, diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para bapak, para ibu ingkang kita mulyakaken, dan juga kalau kita renungkan nikah ini termasuk ibadah yang paling menyenangkan. Ya, ada keberkahannya, ada kenikmatannya.
dan sebagainya. Mula ana sing ngarani nikah niku singkatane nikmat dan berkah. Kenikmatan dan keberkahan akan didapatkan melalui yaitu pernikahan. Lajeng para bapak, para ibu ingkang kita mulyakaken. Nikah niku lak basa Arab ngeten nggih. Nek Indonesia basa Jawa jare ana sing ngarani kawin nggih mboten. Padahal kalau kawin belum tentu nikah. Kalau nikah insya Allah selalu. Nggih mboten. Padahal kata-kata maaf, kata-kata kawin itu sebenarnya bahasa Arab loh Pak. Dengan belajar ilmu tasrif niku sing santri-santri ana lafal tawana yukawinu. Takwinan fi'il amarnya kawin. Coba jenengan. Itu di bab fi'il sulasi mazid di harfin. Tawana artinya adalah menjadikan atau menyusun. Kalau kawin itu perintah, yaitu jadikanlah atau susunlah. Jadi kawin dadekno, susuno. Maka dalam pernikahan itu banyak susunan-susunan, ya betul. Menyusun program jangka pendek, menyusun program jangka panjang, ya. Menyusun program-program yang lainnya, termasuk kepingin gadah anak, ya harus susun-susunan, ya betul. Ini yang perlu kita ketahui. Tapi saat ini ngeten Bapak Ibu, keranten nikah niku termasuk ibadah. Mila monggo niatipun ingkang sae-saenipun napa to niat sing apik dalam pernikahan Mbak Tika dan Mas Aris. Yang pertama, nikahlah dengan mengharap keridhaan dari Allah Ta'ala. Niatnya lillahi ta'ala. Derek perintahipun Gusti Allah, derek sunai Rasulullah, dengan segala tantangan, cobaan, godaan yang nanti akan dihadapi, insya Allah Allah Ta'ala akan menguatkan cinta kalian berdua. Sebab Mbak Tika gak ono rumah tangga sing mulus. Jenengan kok pengen rumah tangga ini mulus, gak ono tantangan, gak ono ujian, gak usah nikah. Kenapa? Karena tidak ada rumah tangga yang tidak punya masalah. Kalau tak tahu Bapak Ibu kira-kira sing hadir ten mriki enten mboten rumah tanggane sing mboten gadah masalah. Oh ya ampun, kebiasaan banyak masalah. Inilah wajah-wajah orang yang penuh masalah. Ini apa mboten? Saya punya masalah, Bapak Ibu punya masalah. Masalah itu kan macam-macam. Ada masalah keuangan, ada masalah kesehatan, ada masalah hubungan dengan tetangga, ada masalah hubungan dengan mertua, ada hubungan masalah dengan menantu, ada masalah menghadapi anak-anak dan sebagainya. Intinya dalam rumah tangga kula jenengan sedaya mesti gadah masalah. Mula nek sampun niat lillahi ta'ala golek ridane Gusti Allah derek sunai Rasulullah, insya Allah mangke dipun paringi solusi, dipun paringi jalan keluar, sehingga rumah tangganya akan diberikan keselamatan, saged seneng ting donya, besok nggih saged kumpul bareng-bareng teng swarga. Amin Allahumma amin. Niki niate lillahi ta'ala. Maka niat lillahi ta'ala ini saestu kedah dijogo. Karena ada kalanya nikah itu punya niat-niat yang tidak lillahi ta'ala. Contoh, niat mencari harta. Aku tak nikah karo kae soalnya anake wong sugih. Mestine aku nek dadi mantune wong sugih terus aku dadi wong sugih. Ternyata Rasul mengatakan sapa wonge sing nikahi wong wadon krana bandane Gusti Allah ora bakal nambah wong iku kejaba tambah melarate. Iki ngendikane Kanjeng Nabi ya cuma telung kula. Jadi Kanjeng Nabi ngendika seorang laki-laki menikahi perempuan dalam hatinya niat mengincar hartanya, kekayaannya, itu ternyata tidak menambah kekayaannya, justru akan menambah dia semakin miskin, miskin dan miskin karena cinta dengan ukuran harta. Mula bondo niku penting, neng tidak menjadi prioritas nomor satu. Siapa sih yang tidak ingin kaya? Kulo jenengan sekolah sampai sarjana kepingin dapat pekerjaan yang menghasilkan gaji dan harta yang cukup, ngene apa mboten? Karena dalam Islam memang diakui harta adalah pendukung besar dalam kebahagiaan. Rasulullah bisa berdakwah didukung Siti Khadijah yang kaya raya. Ya,
Orang yang kaya, yang dermawan bisa memajukan desanya, ada pesantren, ada masjid, santunan yatim piatu, orang miskin diangkat, semuanya adalah jasa orang-orang yang kaya yang tidak lepas dari harta mereka. Mula nek enten tiyang kok aku ora pengen dadi wong sugih. Sugih apa sih? Iku ngapusi. Asline kepengin tapi semua kepengin kaya, tapi kaya jangan jadikan tujuan nomor satu. Harta dalam pernikahan jangan jadi ukuran nomor satu. Niat lillahi ta'ala, nanti Allah akan membimbingnya dikasih rezeki. Sebab yang pengendikan an-nikahu miftahur rizki. Nikah itu adalah pembuka rizki. Banyak santri yang keluar dari pesantren, dia nggak pernah kerja, dia nggak pernah ngurus kebun. Dari pesantren langsung nikah, dia belum punya pekerjaan mapan. Tapi setelah nikah, dia yakin bahwa yang memberi rezeki adalah Allah Ta'ala. Akhirnya bisa mandiri, bisa berkarya dan sebagainya. Sebab rezeki urusannya saking Gusti Allah. Maka kita tidak boleh hanya mengandalkan tenaga kita, ilmu kita, tapi juga harus ada pendekatan kepada Allah melalui spiritual, doa, permohonan dan sebagainya. Ngeten caranipun nggih lillahi ta'ala anggenipun nikah. Jangan karena harta. Nah, terus tidak boleh kita menikahi perempuan hanya karena cantiknya. Wah, aku tak nikahi Mbak Tika, jalan pandang soalnya wonge wayune koyo boneka Barbie. Ayu tenan to kan? Ayu imut-imut. Dia ibu-ibu niki nggih imut-imut, tapi saniki pun kata sing amit-amit. Ya bener. Nah ini dulu jadi kembang desa, sekarang kembang hutan. Beres terus nih. Nah, jadi cocok. Jadi cantik itu memang perlu, tapi jangan jadi prioritas nomor satu. Eling ngendikane Kanjeng Nabi, sapa wonge wong lanang nikahi wong wedok mergo ayune, mongko ora bakal ditambah kejaba tambah inane. Ternyata punya istri cantik biasanya nanti malah mudah menyakitkan hati. Kira-kira Bu, jenengan niku misalnya wajahnya wayu koyok selebriti, wajahnya glowing tenanan, nek disawang nanti wong sinyawa geblerengen. Iku kira-kira nek jeki deres gelem ora? Jeki dodo sawit golek brondolan iku purun mboten. Ayo Dik, daras semua lama sakeh nyamuke. Ayo golek kayu moh Mas. Tapi bagian shopping, traveling, kuliner, wah ini paling hobi. Mula insya Allah kalau ayu tapi beriman, selalu setia kepada suaminya. Banyak kisah-kisah wanita cantik yang tetapi mereka solihah dan taat kepada suaminya. Niki kembali kepada niat nikahi lillahi ta'ala. Nah, Gusti Allah bakal damel ino tiang jaler sing nikahi tiang setri mung goro-goro ayu, karena kebahagiaan hanya diukur dengan cantik. Nek duwe anak siji wis rada malih, duwe anak loro wis mulai malih, duwe anak lima ngeten pun berkurang nggih mboten. Akhirnya semakin luntur rasa cintanya. Tapi nek lillahi ta'ala, senajan pun kakek-kakek, nenek-nenek sudah tidak ada apa jenenganipun cinta-cintaannya lagi, tapi kasih sayangnya tidak akan pernah habisnya mboten. Nah niki kula ayu niku nggih penting, ning aja dadi ukuran nomor siji. Nah terus menikahi perempuan jangan karena jabatannya, karena sarjananya, karena jadi gurunya, karena jadi DPR-nya, karena jadi apalah. Sebab Kanjeng Nabi sampun maringi weling, wong lanang nikahi wong wadon karena diincar jabatannya, maka dia tidak akan ditambah oleh Allah kecuali akan bertambah rendah. Terus nomor 4 ketika Kanjeng Nabi, nikahilah wanita itu yang beragama. Insya Allah kalau sama-sama muslimnya, sama-sama beriman, sama-sama sholat, sama-sama baca Quran, sama-sama puasa Ramadan, agama yang jadi nomor satu, kata Rasul, haribat yadaka, niscaya kamu akan berbahagia. Kuncinya pernikahan rumah tangga akan bahagia, yaitu selalu istiqomah dalam menjalankan agama. Ini nikah ya, niat pertama apa mau? Niat mencari keridhaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula sabar dan nanti nggih, walaupun kata ujian godaan niku nggih
sabar. Sing Mas Aris nggih sabar ngadepi tiyang setri niku beda sifate karo wong lanang. Nek wong lanang niku sifate menengan, nek wong wedok sifate omongan. Lah, mula kan kathah kan buktinipun nggih. Nek tiyang setri niku lah kadang-kadang jengkel ya to. Nek dom nyayur niku lho, nek pun kuasinen rasane jare uyahe wis uyahe sithik. Bareng sayure niku anyep gak ono rasane jarene uyahe wis akeh. Dek iki piye dek rasane asin metis silaku nganti pahit. Rasane gak karuan lho padahal uyahe sithik lho Mas. Nggih wonten. Iki piye to dek kok jangane iki sayure iki rasane anyep gak ono rasane padahal uyahe wis akeh lho Pak. Lah bingung to. Nah, mula harus sabar, tidak boleh menyalahkan pasangan kita, tidak boleh merendahkan pasangan kita, harus saling menghargai, menyayangi, mencintai. Itulah yang namanya cinta lillahi ta'ala. Niat nomor kalih nggih menika kula jenengan kudu niat nggih menika untuk mendapatkan keturunan yang sholih sholihah. Niato Mbak Tika Mas Aris nyuwun keturunan sing solih solihah. Mula aja lali malam pertama kudu ndonga saora-orane bismillahirrahmanirrahim lah. Nek suwe-suwe lan gejawan aja lali ndonga nyuwun teng atine muga-muga dipun paringi berkah rezeki putra-putra ingkang solihah. Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Ya Allah, berikanlah saya keturunan-keturunan yang baik. Ini salah satu tujuan dari nikah. Niat dari nikah adalah untuk mendapatkan keturunan yang solih. Niat nikah juga yang ketiga adalah untuk menyalurkan nafsu atau biologis kita secara halal dan mendapatkan keridhaan dari Allah. Yang tadi sebelum akad nikah, Mas Aris niki nek ngemek-ngemek Mbak Tika niku haram. Karena bukan mahramnya. Ya. Jalan berduaan, boncengan nggih hukumnya haram. Kadang-kadang jadi budaya kita nembe tunangan pun turu bareng, dolan-dolan bareng itu bukan budaya Islam. Karena masih haram. Nah, haram-haram ini nanti akan mudah mendekatkan kepada perzinaan. Sementara sudah dikasih rambu-rambu dalam Al-Quran, wala taqrabuz zina, janganlah kamu dekati zina. Nyedak-nyedak mawon gak entuk apa meneh sampai melakukan. Tari bahasanya nyedak-nyedak geni mawon boten masal, pokoknya kok nyemplung geni. Nah ini ya, jadi harus niat untuk menyalurkan nafsu yang secara halal. Karena tadi masih haram. Setelah selesai akad nikah dengan kalimah Allah, ya angkah tuka wazawas tuka, terus ditampi dengan qabil tu nikah tadi. Dengan kalimah Allah, hubungan laki-laki dan perempuan menjadi halal. Mula saat ini Mbak Tika nek arep nyekel-nyekel monggo. Ini sudah halal 100%, tapi yang duwe isin sithik. Bapak Ibu ingkang kita mulyakaken, ini niat kita yang ketiga, nggih menika menyalurkan nafsu. Bahkan mengikuti nafsu, menuruti nafsu yang paling dicintai oleh Allah dan mendapat pahala adalah hubungan suami istri. Mula hal ngeten iki jangan disia-siakan, mergo senajan kaya ing ngono tapi niku ibadah, ngeten nggih. Dan inilah ibadah yang sering disia-siakan kula jenengan sedoyo, terutama yang sudah tua-tua. Ya betul. Jadi ini termasuk ibadah. Nah, terus sing nomor 4. Contoh niat dalam nikah itu apa? Yaitu menjalin hubungan yang lebih erat antara keluarga pengantin laki-laki dan pengantin perempuan. Hubungan dengan desa, dengan keluarga-keluarga. Karena dengan pernikahan ini akan jelas menambah keluarga. Sing waune dudu bapake Mbak Tika, saniki Pak Kakam adalah ayahnya sendiri. Senajan disebut mertua moro-moro wis tua, ning ya bapake dhewe. Maka sejak saat ini misalnya Pak Kakam kok nyenggol kulite Mbak Tika wis wudu, sudah tidak bakal lagi karena sudah menjadi mahram abadan bil musyawarah, sebagai mahramnya selama-lamanya. Walaupun sudah cerai misalnya anak-anaknya, dia tetap mahram. Maka moro tuwa sangawase gak iso nikah karo mantu atau bekas mantu. Ini secara
kekeluargaan sudah menjadi mahram. Maka jalinlah hubungan dengan pakdinya, buliknya, ya, dengan keluarga-keluarga, karena ini jalan rezeki. Kata Rasulullah, barang siapa yang ingin dipanjangkan umurnya dan diluaskan rezekinya, adalah ia bersilaturahim. Dengan pernikahan ternyata betul-betul miftah rezeki, nambah rezeki saestu. Lho niki wau mawon pun tambah rezeki kata ora dikon, ora dikai pesen WA, niku do moro nggawa dhewe-dhewe. Ini contoh yang konkret, rezekine tambah. Mula sing dereng nikah muga-muga ndang nikah. Amin Allahumma. Kadang-kadang nikah nek dereng nikah niku lak pengin ndang dibojo. Nek urung nganten ngeten iki sok sirik. Senenge dadi penganten baru, lungguh jejer karo guyang-guyu. Joko prawan sing nyawang tambah ngeluh, mergo mikir aku kok ra payu-payu. Muga-muga untuk jodoh sing solih-solihah. Syukur mangke untuk tiyang mriki ben kathah kancane Mas Aris to mriki. Niki tasih kathah perawan lho Pak, alhamdulillah. Biro jodohnya nanti Pak RT. Bapak Ibu yang saya muliakan, ini contoh niat-niat dalam berumah tangga sehingga nanti akan menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Jadi sithik mawon muga-muga kula jenengan ingkang hadir paringi barokah keranten saged nderek donga restu dhateng kedua mempelai, khusus pengantin baru muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawadah warahmah pinaringan keturunan yang soleh-solihah dan hajat Pak Jarwo sekeluarga, Pak Tarjo sekeluarga jenengane meh padha dadine sok salah. Pak Tarjo so Ibu Yayu Supratini mudah-mudahan dilancarkan, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sing do rewang do paringi selamat, amin Allahumma amin. Sebelum doa monggo sholawatan aja ngelih, sholawatan insyaallah tambah warak. Shallallahu Nabi Muhammad. Bangun rumah tangga urip bebrayan, kudu dijogo sing tenan, siap ilmu siap iman, duweni takwa lan kesabaran, apa maneh ing akhir zaman, saya pirang-pirang godaan, yen rumah tangga ra dijogo tenan, bakal berantakan lan bubar jalan, gampang berantakan lan bubar jalan. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin Habibillah, tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah, bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Eling-eling dadi wong lanang, tanggung jawabmu pirang-pirang, kudu sregep anggonmu tumandang, ojo males seneng ongkang-ongkang, marang garwa kudu sing sayang, ojo nganti seneng ngeplak lan nendang, sebab kekerasan iku dilarang, gampang nesu tondo akale kurang, gampang nesu tondo akale kurang. Salatullah ala taha Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin, tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah, bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah.
eling-eling dadi wong wadon marang garwa kudu sing bekti gampang mesem ulate padang omongane aja nyerikke ati lamun diperintah sing lanang enggal dituruti lamun ditinggal lunga sing lanang tresnane aja dikhianati tresnane aja dikhianati salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salam ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasul ajmain walhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwaffi ni'ama yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka salamata wal afiyata wal mu'afata daimata fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma alif baina hadaina arusaini 'abdaka taj'al listari bin sutarja wa arsmunandar bin sutintakam kamal tabaina abina adam wa ummina hawa wa alif bainahuma kamal tabaina sidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khadijatul kubra wa alif bainahuma kamal tabaina sidina Ali bin Abi Thalib wa sidina Fatimah az-Zahra al-Batul binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alif bainahuma kamal tabainal ma'i wasalji bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa auladana wa alana wa dhurriyyatina min ahlil ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ash-sharri wal dhair. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa li asatiyatina wa li muallimina wa masayihina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu semanten saking kawula pilih saking awal tumugi akhir tentu kathah kelepatan kekirangan wonten atur panutur ingkang kirang cukrana nyuwun lumuturing samudra pasabi. Akhirul kalam kupat jaduri tuwa sedaya lepat nyuwun pangapura. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan dumateng para bapak, para ibu, para pengantin pengantin keranten sampun paripurna adicara wonten kesempatan menika. Wonten ngaso para nawuh sampun sumadyo daharan ingkang sampun sumadyo wonten ing prasmanan saking aturipun Bapak Sutarjo dalah Ibu Rahayu Supratiwi para nawuh kapurih dahar sakwontenipun kanthi sekeca mendhet piyambak-piyambak menawi wonten kirang ecanipun nyuwun pangapunten lan kita alihkan doa sebelum makan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma